Hello, leikashiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali iwui channel hili latluida welcome sāluishitdalei. Ajava, naongarābingli kathi ari mikashai kajili machukrumluishitsa. Khi kathi ari mishaidalei do ava avābingna? Man and Family web source kajili ithumna phākha, mikumo ithum hili khipālikha yangshilaga, mili yuishilaga mapharātalākmana da hānga. Psychological facts na. Yangkashi kaji hi type khani lei ji. Kharepanava khikhala jilaga, na ina yuikashi yangkashi hi na ina sākakhui. Kakhaneli, ava avābingna yangkashi hi tamkhami kaji hi type khani lei da hānga. Aja Tangkhul Nagawui context liva type kakhanepa hili follow sāserdalei. Ava avābingna naongarābing hili yuikashi, yangkashi, maleishi khangarok, khon kazār, rot khamarat, athā yaosangmilākdalei. Thuikahai nawui khararchan, thuikahai nawui mirinwui thotchan chi ringung ngasakchingdalei. Kaphā thotchan chiva ithum hāngchitheisa, mashimān ngasakhaiasa. Kha nana tammida khalei thotchan china, thuirāda khalei thotchanbing hili sāzi kapai leiakha ngathumhaihaosa, maphongshoksa kajina. Hi kahāng eina makaphābing chili naongarābing ithumli shurlu da tammilu kaji maninglākmana. Hinduwui culture li caste system mati sāda khai. Brahmin, Kshatriyas, Vaishyas, kala Sudras, kala Dalits dala akha lei. Dalits bing hiva caste li tangdala masangmana athumliva. Teolala teomeithui kaji caste chi Dalits na. Kha aja ithum Tangkhul Nagawui context lila caste kaji hi leilākdalei. Kathāda leilei do? Kala hiwui caste hi khipāna semkhami do? Ashiwui shimliva mavālu. Khongnaipa chiliva mangahānlu. Ashinaoli mangasolu. Ashi eina ishiva machangrok ngko. Ashiuliva mavāpaimara ko kaji naongarābingli mahāngmana kaji ava avā teolāk sāra. Ina hi kahāng eina ava avā katonga naongarāli zakkashi tammi kaji maninglāk ngko. Ava avā khipākha naongarāli zakkashi shongfali mazatngasakngailākda leimara kaji ithumva shitsanga. Hi kahāng eina ava avābingna naongarābing chili makaphā ngasotnao chili ngasokhavaiwui vang katomsa kaji maningmana. Kha nana ava avā chili machangrokthumana da, nana ava avā chili nana mayangngaithumana da, nana maleishithumana da, nawui makachā, nawui maringkaphā, nawui wuklungli ningyāng makhuung chi nawui naopa chiliva follow masāngasakhaiasa kajina. Nana ava avā chili machangrok sālala, nawui nao eina awui naopa chiliva nana mayangshingrok ngasakhaisa kajina. Ishi, ashi kaji hi khai kachangkhatlākdalei ho. Ishina jiakhava yonsālala katom khangasak. Ashina jiakhava mashung sālala makatom khangasak. Shimkhurna jiakhava khamashung khangui matheila, thāda shimkhurna jida, shimkhur eina shimkhur thāda khangkāngarok kapam, khayon khamashung chila matheila. Mashungkhava nawui shimkhur, iwui shimkhurli khi sāna makatomkida, katom phalungra, ashina, matāthuipailākmana. Kha nawui shimkhur china yonna kaji theikhava, nawui naongarābingli sālala, hiva ishi shimkhurwui khayon ko. Shimkhurna sāda khalei mamashung ko inao, hiva masālākalu, hiva makatom ko, hithāda masālu kaji chi tammisa kajina. Chi naongarābing ithumwui mirinli kannalāka. Khamashungna, khayonna, kaphāna, zakkashina kaji matheila shimkhurna jiakhava thāda katom khangasak makhalei maningmana, chithāda maringngasakngaimana. Shimkhurna chi sālala, yonna kaji theikhava, nawui shimkhurna yonsākha, nawui naoli sālala, nawui shimkhurna khayon chi chitheilu. Nawui shimkhurwui khamashung mang mahānglu. Nana mi akhali yangshiakha, nani mi yangshi khangarokwui maram chi mashungrek eina hāngchitheilu. Aja Tangkhulwui thotchan hili pukhangapa rot khamaratla tarākhala leipapama. Khiwui vang eina khala kaji hi mathālāk eina ithumna study sāakha, history mashungda mahāngkhami kaji hinala khamataiya maram akha ngasālāk ko. Iwui history na jiakhava, iwui ramwui history na jiakhava, iwui history wui zakkashi, iwui zakkashipa chiva ngathum kahai, iwui khamathā chimang thāda chitheikahai, Laga akha shongna jiakhava awui khamathā chimang chitheikahai, awui zakashiva makachithei. History kaji hiva zakashila khamathāla ngaranthang eina khamashung chi hāngchitheiki kajina. Chi hāngkachithei chimang chili khamashunga history chi shokki kajina. Chithāda sāda nana nawui nao chili khamashung chi tammisa. Nawui nao chili mashun chi hina kaji chi hāngchitheisa. Mashun chi mathumhaiasa. Nana yangshida khalei chiwui maram chi mathālāk eina hāngchitheimilu. Nana yonakha nawui naoli sāla nawui khayon chi hāngchitheilu. Nana mashungakha nawui naoli sāla nawui khamashung, nawui mashun chi hāngchitheilu. Yangkashi kaji hi chisinda khamaronna. Yangkashi kaji hi naongarābing ithumna yangshi kakhuiliva ava avābingna yangshi khangasakna chungmeikharlāk ko. Achakum January camp kasā chili, iwui khamashita ngasotnao akha ini ini chānphei sākhangarok chili, ana hithāda hānga, awui tui hi i mamalailākmana. Ina ngasotnaoli yangkashiliva, iwui shimkhurna ili yangshi khangasakna chungmeiya da hāngli de. Kayākha ningkachotda tuilāk to. Chieina ina iwui ngasotnaopa chili sālala hānga. Ya, atao namangli kashok otshot maningna hi, khanuithot ithum tarākhawui mirinli face sākahai issue na. Ithum hi kathāda ngacheikhuishi khala jiakhava, khare step va khikhala jilaga, ava avā sāda khaleibingna yangkashiwui athā hi naongarābingna mayaosangmi phalungra. Nawui yangkashi, nawui yuikashi chi nawui wuklungli thumhaihaolu. Nawui nao ithumli mahāngchitheiluihaolu. Chithākha ithumnala nawui footstep, nawui pheichon chi yunkhuilaga ithumwui naongarāli sālala, ithumwui zakkashi, ithumna yangkashi mahāngchitheimara. Chithāda ithumwui culture hi, chithāda sāda hikathāwui tradition, zakkashiya tradition hi ithumna abolish sāphalungra, ithumna shimān ngasakphalungra kajina. Introduce sākhami kaji hi, zakmai kachithei kaji hi, mikumo ithumwui mirinliva important sālāka da iva shitsanga. Khiwuivang khala jilaga, chānjam sāda, ina iwui shimli, iwui ngasotnao akha phakazā kahona. Kha iwui ngasotnaopa chi marāranglaga, iwui shimkhurli ina iwui ngasotnaopa chili introduce kasā atam chitharan, iwui shimkhur chili ina rārāda khalei, rākida leida khalei iwui ngasotnaopa hiva kakapik kakhayang mi ko, khamashung tui mamatuilāk ko, ana tui kahāng chi mashitsanglāklu da ina hānghaisā. Si kajiva, ana iwui shimli rāphakazā atam chitharan, iwui shimkhurna ali yangki kaji mikyan chi khi eina yangra do? Kaphā mikyan eina mayangrarmara de. Kajiva ili shitsanghaoda, ina ali a marāranglaga introduce sāmihaihaoda, iwui shimkhurva iwui tui chili shitsanghaoda, ana kayākha khamathā tui, ana kayākha khamashung tui rāhāngsālala mashitsangrarmara. Khiwuivang khala jiakha ina introduce kasāli sāyonkahaina. O laa kashong, ina a marāphazāranglaga iwui shimkhurli rāki kaji mipa hiva Varivarali katheiya mi ko. Ana khamatui saikora kakapik katui mazanglāksāmara ko. Ava mashunli mashun ngasai mi ko da ina introduce sāmihaisāsi kajiva, mipa china, iwui ngasotnaopa china iwui shimli rāphakazā atam chitharan, iwui shimkhurna ali khayāshilākra de. Ana matui kashok tui katonga ningthem ningchuk mathālāk eina khamachuk khami akhawui tui thāda shānkhuira. Khiwuivang eina do, ina introduce kasāli ali kaphā eina introduce sāmikahai chiwui vangna. China ina hāngkhangaipa nava, leikashi ava avābing, nana nawui nao chili, nawui ngasotnaobing chi nana introduce sākhami chitharan, awui naongarābing chi nana introduce sākhami chitharan, khamathā eina introduce sāmihaisākha, nawui nao chi yangkashi mikyan eina mayanglākmara ko. Nawui nao chi ali mayangshilākmara ko. Kajiva nana introduce kasāli mashunglāk eina sāmikahai chiwui vangna. Ava avābingna naongarābing ithumli mili kathāda yangngasakra khala kaji hi role kahak akha zanga kaji hi iva shitsanga. Bottle hili zangda khalei tara hi mathingrik kahaiya tarana. Khamakhao mazanglākmana. Kala tara hi naongarābing ithumli kapharā atamli ithumwui ning wuklung hi hithai. Khamakhao khikha mazangmana. Kha athumwui kakhane type pa chili yangluishitsa. Khare type pa chiva naongarābing ithumna yangkashi sākakhuina. Kha kakhanewui type hiva ava avāna yangshi khangasakna. Ta chithāda sāda khamathinga tara hili nana khamashat tui, yuikashi tui, yangkakharinga tui, nawui shimkhur, nawui khongnaili, nawui khongnaili maleishi ngasakkhangaiwui tui, nana athā ngalei hithāda nana yaosangmi kahai chitharan, mathingrik kahaiya tara hi khamakhaowa tara ngasāhaira. Tara hi mathingrik eina leisai. Kha yaosangmi kahai nawui athā china matharthu kida, khamakhaowa athā china na yaosangmi haihao kida, nawui naowui ning wuklung, nawui naowui ningphaning makhao ngasak kahaina. Da hi makhaoda khalei tara hi khipāli phenra do? Hi makhao ngasakda khalei hi khipāna do? Athang ngalei khu thāda yaosangmi kahai, athang ngalei khu thāda makhamathā yuikashi yangkashiwui tui yaosangmi kahai chi nawui naona yaokasangla? Maningmana, nana yaosangkhamina. Da china, naongarābing ithumwui mirin hili ava avābingwui tui hi kayākha kannākhala kaji chi, yangshi ngasakra, leishi ngasakra kaji hi, shākhawuili akhum 60va ava avāwui pāng hi lei kaji hi Psychological Facts wui 2021 wui athang Men and Families web source china kahāngna. Nawui nao china, naoda nali, ava, avā, ina khongnainaopai chili yangshida khalei hi khiwui vang do? Ina iwui ngasānaopai chili maleishila leida khalei hi khiwui vang do da khangahān atam chitharan, nali khi ngahānkāra do? Ina yangshihaida inao nalila maleishi ngasakngaimada yangshi khangasakna jirala? Naongarābing ithumwui mirinli sakmeithui kaji hiva khikhala jilaga ava avāwui tui kakhalan kaji hina. Ava avāna hāngkachithei kaji hi, khalanki kaji hi saklāka naongarābing ithumwui vangva. Khiwui vang khala jilaga ithumwui ningli ava avāna kahāng katonga hi khamashungna kaji hi ningli zangsera. Kha ina hi kahāng eina ava avābing zakkashi tammisera kaji maningko. Kha khamashung, kaphā, leikashi chiva tamchitheisa. Kha nana nawui yangkashi chiwui vang nawui nao chili mayangshi ngasakhaiasa kajina. Nana mi akhali maleikashi chiwui vang nawui naolila ali maningkachai ngasakhaiasa kajina. Nana mi akhali mayangkhangai chiwui vang nawui naolila mayangkharing ngasakhaialu. Hiwui kazāt hi shimān ngasaksa jiakha khanuithot ithumbing sālala phaptāda okthuira. Tuina dala makhuipapahaiasa. Ava avābingna ithumli kahānga tui katonga khamashungna da thāda makhuipapahaiasa. Khiwui vang khala jilaga hikathā tui khuipapa kaji hina sālala ithumwui mirinlila phei ngaphok kapaila tarākha lei. Ava avābingna kahāngna da tui katongala khuipapa machiasa. Varivarana ithumli kashi kaphā theikhavaiwui vang, khamashung khangarong chi theikhavaiwui vang, kaphā zakkashi chi theikhavaiwui vang, ningthem ningchuk awor sangmihaida khaleina. Chi ithum shichinsa. Kala leikashiya ava avābing, nawui yangkashi, nawui yuikashi, nawui makachā, nawui maleishi kathei, nawui thot eina tangngasakhaosa. Nawui naongarābing ithumwui thot hiliva chikathā makhamathā atheirong chi mayaosangmihaiasa. Nana aja yaosangkahai makhamathā thingthei chi athei khamathei chitharan, naoda nawui naongarābing ithumna matheimada athei chi phāshaikahai atam chili, chi chi athei chi kathi ringasāra ko. Bible li sālala, ava avāna athei kathur shaiakha naongarāna hāshai da zangleida. Ngasāmhaosa, naongarāli yuishat tamkhami. Leikashi ningchāngsera, kha yangshatva yaosangmida lei ko. Makhamathā thingrong chiva lingsanghaisākha sāthathaosa, kala meili riktāhaosa, shimān ngasakhaosa. Naongarābing ithumli ava avābing leishisera kaji phaptāi. Naongarābing ithumnala ava avāli leishilāka. Chithāda sāda leikashi akhawui lungli naongarāli sālala leikashi chi tammi ngasakngai. Nawui makachā, nawui maringkaphā, nawui shimkhurwui problems chi naongarābingli athā mayaosangmihaialu. Aja ina hi kahāng hi, ithumwui Tangkhul Nagawui context li, ava avābing machākhangarok eina naongarābing yangshingarok kahai tarākha lei ko. Ava avābingwui mangā eina naongarābing pāngkāngaroklaga, zak eina zak machitheingarokla khalei tarākha leilāk ko. Chithāda sāda nawui yangkashi, nawui yuikashi, nawui maringkaphā, nawui thot eina ngasām ngasakhaosa. Naongarābing ithumwui thot hiva chingri kahaiya thot chili okthui ngasakngai. Nawui vang eina, nawui naongarā eina awuthumwui naongarābing maringphāngarokla kapam chili, nana chili khi ringkaphā leikachang leisai. khongnainao leishiri eina mokthuingarumla, rot khamarat khon kazār chingri kahai makhalei, yangshi khangarok, yuishi khangarokwui lungli okathui chili nawui ringkaphā khi lei kachang leisai. Khamathā athā chi yaosangmilu. Zakkashi athā chiva yaosangmihaisākha sāthathaolu, kala meili riktāhaolu. Chinamang ithumwui thuirāda khalei thot hili khangachei khuirāpaira. Thuirāda khalei naongarābing ithumwui thot hili ringphāda okthuingasakngaiakha, leiyāda ringngasakngaiakha, mashit manolāk eina okthuirumngasakngaiakha, chiwui athā chi aja nana yaosangmiki kajina. Chara tālaga khanangda chotda yaosangkahai athā makhamathei maleilākmana ko. Chithāda sāda aja nana lungchi lunghāda nana chotchānglāk eina nawui naongarābing ithumwui vang da nana khanangda chotda yaosangmikahai athā chi athei matheilākra. Kha chi athā chi khamashunga athā, kaphā athā yaosangmingasakngai. Naongarābing ithumli kathi ri chi mamishaihalu. Naongarābing ithumli leikashi khokkha kasāwui lungli okthuingasaklu. Naongarābing ithumli chingri kahai kala sokhami mirin chili ringngasakngaiakha, chiwui athā chi aja leikashi ava avā nana yaosangmiki kajina. Ina Bible verse akha hānglaga china katang ngasāhaoga. Ephesians chapter 6 wui verse 4 li hithāda hānghaida lei. Ava avāngarā, naongarāli athumna malungvāt kapaiwui apong eina marakalu. Kha Prohowui hāngkachithei kala kharak chieina rarkāngasaklu. Hi Varivarāwui tuina. Naongarābing ithumli Khristali kathei, Varivarāli shitkasanga mirin chili okthuingasakngaida leiakha, aja yuishat yangshat ithumli matamchitheihalu. Kaphā athā chi yaosangmida chiwui athei chi nana phāshai papamra kaji hi ina aja shitlāk eina hāngngai kasāna. Nganākhui kahai kala shākhui kahai nathum saikorali Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Amen.